Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, lama sudah nggak pakai Adobe Premiere ya, jadi kadang kita lupa. Nah, pengalamanku juga kemarin kebetulan udah lama nggak pakai, terus pas pakai ganti headset. Nah, pas ganti headset itu tiba-tiba muncul problem ya di Adobe Premiere-nya itu nggak muncul, nggak keluar suaranya seperti ini ya. Parameter grafiknya muncul suaranya, cuma suaranya tidak terdengar, baik itu di speaker laptop maupun di speaker headset yang gantian. Nah, terus kemudian muncul juga error atau prompt error seperti ini nih. Tulisannya itu adalah audio setup issue. The previous audio device configuration is no longer available. Nah, ini artinya adalah settingan untuk perangkat audio yang sebelumnya yang disetting ternyata sudah tidak tersedia lagi, atau gampangnya adalah sudah ganti media atau sudah ganti device ya. Nah, gimana sih caranya? Nah, kebetulan cara sederhananya adalah pertama adalah kita dari software Adobe Premiere ini klik file, kemudian klik edit, kemudian preference, kemudian klik audio hardware. Nah, di klik audio hardware ini, nah ini ketahuan nih speaker yang kita pakai dulu, headphone yang kita pakai dulu, headset yang kita pakai dulu ya sebelumnya yang masih tersetting. Nah, kita langsung ganti aja dengan headset yang kita pasang sekarang. Ini contohnya adalah saya pakai Logitech headset H340. Oke, mikrofonnya itu, terus kemudian headphone-nya di sini, headphone-nya di sini adalah kita ganti juga. Oke, terus kemudian jangan lupa di sini setting Adobe Desktop Audio juga. Kemudian playbacknya juga dipastikan di setting di Adobe Desktop Audio. Klik OK. Nah, terus kemudian kita play lagi. Nah, sekarang udah terdengar nih ya. Oke. Nah, terus kemudian kalau memang tadi tidak ada tidak ada nama dari device yang kita miliki, nanti bisa masuk ke sound and setting. Nanti coba cek di sini dulu ya. Di sini harus di tag dulu ya perangkat yang kita gunakan. Kalau tidak, kalau memang masih kosong, berarti coba cari di manage sound device. Nah, ini nanti bisa kita troubleshoot di sini. Kemudian bisa juga masuk ke device manager ya. Device manager di sini harus tersedia nih. Nah, silakan, kalau tidak berarti mungkin drivernya belum terinstall. Tapi saya yakin kalau Windows 11, Windows 10 ini atau Windows 8 pun juga hampir semua device seperti yang sudah umum seperti headset pasti sudah langsung plug and play ya. Oke, itu aja tutorial sederhana dari saya, semoga membantu. Kalau ada pertanyaan coba di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.